Харлыг кыштың адак айы төңгелекте хамык чоннуң чыглып келгеш, байырлаары Шагаа келди деп сөстер-биле материалывысты эгелээр-дир бис. Уйгу-чыдын чок, чымыштыг ажыл-иштиг, эрес-човаа, кежээ, хоочун, арга-дуржулгалыг база аныяк малчыннарның парады-биле Шагааның хемчеглери Шекпээр сумузунуң Куйлуг-Өдек деп черге эгезин алган. Хоочун малчын оолдары Каваа Сылдыс оол Кууларович, Каваа Шолбан оол Кууларович. Чыылганнарга байырлыг хөөнү Барыын-Хемчик кожууннуң Хураган-оол Саая аттыг хөгжүм-шии театрының артистери, коллективи киирип, танцы-самбын, ыр-шорун бараалгаткан. Шагаа — тыва чоннуң эң-не улуг ыдык байырлалдарының бирээзи. Барыын-Хемчик кожууннуң Шекпээр сумузунуң Куйлуг-Өдек деп черге малчыннар шагаазынга кожуун база сумудан даргалар, депутаттар киржип, өрүп четтер ишкин бижиктерин идепкейлиг малчыннарга тывыскан. Дөрт ногаан меңгилиг, суг олуттуг Тоолай чылын уткуп, Шагаа 2023 чылдың байырлалында силерге болгаш силерниң чоок кижилериңерге быжыг кадыкшылды, өөрүшкүнү, бедик хей-аъттыг болуруңарны, ажыл-ижиңерге чедиишкиннерни, азыраан мал-маганыңар өдек сыңмас кылдыр өзүп-көвүдээрин күзедивис. Чылдың-на эрттирип турар Кадарчылар шагаазын эрткен хүлээнип алгаш, бо чылын база эрттирип турар бис. Эрттирип тур бис. Бистиң кожавыста аныяк малчыннар база эңдерилген. Аныяк малчыннарынга чедиишкиннерни күзээр-дир мен. Хүндүлел бижик өрүп четтер ишкин алган төлээлерниң аразында Монгуштарның өг-бүлези. Малчыннарның шагаазын бир-ле дугаар 2011 чылда Владимир Монгуш өөнүң ишти база төрелдери эрттирген турган. Ооң соонда байырлалды мындыг хевирге ээлчеглежип эрттирери чаагай чаңчыл апарган. Хүндүлүг Монгуш Владимир Борисович, Аржаана Картык-ооловна, шаг чаагай, шагаа чаагай, амыр-мендиңерни айтырбышаан, өгбелеривистиң сагып келгени чырыткылыг байырлалы Шагаа бүдүзү-биле кожуун чагыргазының мурнундан байырывысты чедирип тур бис. Чаа үнүп келген чыл силерниң аал-коданыңарга, ал-бодуңарга, айы-солуңарга аас-кежик, чолду, хей-аъдыңар бедик болурун, каң дег быдыг кадыкшылды, аас-кежикти, ажыл-ижиңерге чедиишкиннерни хайырлаар болзун. Мал-маганыңар мандып өзүп, чаагай күзелдерге боттанып, чораан чорууңар чогуп чорзун, курай-курай. Хүндүткел-биле Барыын-Хемчик кожуун чагыргазы, Алексей Монгушович Маргызоол. Бо өдекте болза ада-иевистен артып каан мал-маганывысты кадарып, бо акыларым-биле демнежип алгаштың, көдээ ажыл-агыйны ам-даа уламчылап чоруур бис. Эрткен чыл болза Сергей Мүнгүн-оолович сугдан бо Шагааның кубогун база хүлээнип алгаштың, бо чылын аалывыста эрттирип турарывыс бо. Чазактың база деткимчези-биле бистиң бо кожа аалдарда база аныяк малчыннар көвүдээн. Ол болза кыштаг аныяк өг-бүлелер болгаштың 200 хойну доруктурарынга программага киришкен аныяктар. Бо чыл болза чеже-даа берге болза, малывысты кызып, кадарып, доруктуруп, база малывысты салбайн чаар демнежип, кадарчылап турар бис. Шагаа байырлалы-биле болза мал-маган тудуп чоруур чонувуска база Тывавыстың, тыва чонувуска база Шагаа байырлалы каң кадыкшылды, чедиишкиннерни, өөрүшкү-маңнайны күзээр-дир мен. Соонда чыылганнар салгалдан салгалче дамчып чоруур кажык, аът шалбадаары, хүреш, аът чарыжы база өске-даа национал оюннарга, аңгы-аңгы бичии шөлчүгештерге мөөрейлешкен. А авалар, энелер херээжен улустуң аразынга база бир тускай «Алгыш чывадаары» деп мөөрейни организастаан. Өгнүң кыс ээлери улуг сонуургал-биле киришкен. Тыва чоннуң база бир солун оюну — аас чогаалга мөөрейлежири. Узун тыныш, дүрген чугаа, кожамык улугну, бичени хаара туткан. Эр кижиниң үш адаан мөөрейинче кирип турар хүреш, аът чарыжын база эрттирген. Чарышка ниитизи-биле 60 ажыг аътты салган. Аныяк чүгүрүк чаваалар 8 километрге, а улуг чүгүрүк аъттар 13 километр дистанцияга чарышканнар. Ачыр-дачыр сегиржип алыышкынга хүрешке 30 ажыг кижи киржип, күжүн шенешкен. Малчыннар шагаазын түңнеп, шылгарааннарга хүндүлел бижик, үнелиг белектерни база акша сертификаттарын тус-тузунда тывыскан. Барыын-Хемчик кожууннуң малчыннар шагаазын келер чылын Ооржактарның өг-бүлези чонну хаара тудуп, дамчып чоруур кубокту ап эрттирер болган. Саңгыл салып, сүдүн чажар чаңчыл бисте. Айыраа Сат, Буян Монгуш, Айдың Куулар, телеканал «Тыва 24», Барыын-Хемчик кожуун.